Yang demen banget nonton sebakul. Tuh, lo jangan lupa lo subrek ya. Duit. Waduh. Amat Woi, Bahdir sama jadi bocah. Warkop rame amat itu rumahnya. Rame nih. Alhamdulillah bang, sejak PPKM warung saya jadi rame. Di mana-mana orang PPKM mah sepi. Tuh, lihat aja orang rame pada makan. Nah, perasaan gue kagak ada lihat orang dah. Ini gue yang stres sampai ada yang sedeng ya. Aduh, ampun gue mah. Semoga cerita saya ini dapat menginspirasi hidup Anda. Dengan adanya PPKM membuat saya terpukul. Dan saat itu saya bingung apa yang harus saya lakukan. Tapi saya tidak boleh menyerah. Saya harus melakukan sesuatu. Saya pun akhirnya belajar untuk berjualan. Dan alhamdulillah saya mampu berjualan. Dari barang-barang elektronik, perabotan rumah tangga, bahkan sembako. Saya mampu menjualnya dalam kurun waktu 1 minggu. Tapi setelah itu saya bingung, apalagi yang mesti saya jual. Barang-barang saya ludes di rumah, udah habis semua kejual. Level PPKM ala netizen. PPKM level 1, PPKM level 4, PPKM level 10, PPKM level 100. Ampun gue mah, nyari kacamata sampai pusing gak ketemu-temu. Ini bocah paling nih ngerjain gue. Awas aja lu kalau ketemu. Kacamata dia pakai umpet-umpetin. Lah, ini kan kacamata ya. Lupa.